Arambai Tengol na Thangzin Kiba Kongpamna, Lebak Miam Gitungi Punsida Akaiba Pigada Baleragadi, Thangzin Kiba Kongpam Handok Pafabangami, Adubu Keidounungda, Kuki Singdadi surrender Touroi Haina, Arambai Tengolgi PRO, Kwairakpam Robin Mangang na Fongdokre. Arambai Tengol Nongpok Chingkai Ngakpa Kurai na Sinduna, Lamtagi Nong Mapan Bagamari Lenana, Moirang Kampumaya Lekai, Puribi, Puriba Lampak, Tapangthok Kiba, Miamki Oiba Nong Mapanba, Mifamda Sarukya Kiba, Robin, Kwairakpam na hai ngasi faubada lan haiba sina malem asida misimina awa ana purakpa natana atei kanaba karisu puraktri adubu mitop miyan cha singna yelho furup singda landaраktuna aikhoigi lam aikhoigi identity da singnaраklabadi madugi chap chaba pau khumpina naba Arambai Tengol da thongna lei Leibagasibu Kalhonaba Arambai Tengol na Taukiba Tabak Tauram Singna Maram Oiraga Leibaki Chaukat Taurangda Kurau Oirakadaba Mahai Masing Tamliba Mahiroi Singi Carrier Soglakadaba Natraga IDP Singi Tungi Punsida Kudong Saroi Daba Oiragadi Arambai Tengol na Miyamgi interest Khangna Kongpam Handokani Haiki Tau Sumanava Ata Atolhanava Muida Atolhanava Adugumba Yotek Tangde Komba Gas atia kai sem leibro patawa yote thangde leibro haidana tawriba mi jingduna ngasi noi akoi bawa mafam du leiriba ahong pung hairiba lai isor mafam do sangga khurumba ngamaktrone si tampak tane akoi kayam kuina akoi sumaina khangi je habno kayam kuina akoi apun bagi saktam je sagat pase akoi kyam kuina ngai gi je habno masida muk jingdanarimni khullekai ama mata obsida phaiega phatega madi phau gidore adu tawada taw sigi thabak sima akoi matam chupada thadoksi apun badana akoi gi lingjen manabadana akoi apun bagi saktam sagat ngamgani